a presentar una creación de Wine Palace, un nuevo cóctel elaborado con vodka Snow Queen, un vodka muy interesante de 5 destilaciones, elaborado en Kazajstán, muy fino, muy elegante, delicado, con un final con notas cereales muy agradable. Y para este cóctel hemos pensado una serie de cócteles habituales para potenciar destilados de calidad, como son los sours. Hay unos sours, algunos sours muy famosos, como puede ser el whisky sour elaborado con bourbon, el margarita elaborado con tequila o el daiquiri elaborado con ron blanco, que no dejan de ser sours que potencian el destilado a base. En este caso, para elaborarlo, utilizaremos Snow Queen como vodka, 5 centilitros, 2 centilitros de zumo de lima y 1 centilitro de un jarabe. En este caso, este azúcar con infusionado con pieles de naranja y con pimienta de Jamaica. Elaboraremos dos recetas enteras, con lo cual doblaremos las cantidades para presentarlo de dos maneras diferentes. Empezamos, por lo tanto, con 10 centilitros, 4, 10 centilitros del vodka, que es la base del cóctel, luego 4 centilitros para 2 raciones de zumo de lima, que nos aportará frescura, y por último 2 centilitros del jarabe con pimienta de Jamaica y naranja. Añadimos también el hielo, cerramos la coctelera y batimos bien. Como os comentaba, este cóctel lo podemos presentar de dos maneras diferentes, como un trago largo o un trago corto. Como trago corto lo pondremos en copa de cóctel. Es una bebida que se debe servir bien fría, intensa y muy aromática. Y por otro lado, en trago largo lo alargaremos en este caso con una soda Thomas Henry. Y para finalizar y darle un toque diferente, hemos preparado una espuma de cítricos con pimienta de Jamaica. Para darle un toque ligeramente más aromático, rallamos un poquito de lima, tanto en uno como en el otro. Bien, espero que os haya gustado y hasta la próxima.